ឱសថបុរាណសញ្ញាកូនភ្លោះសំពីរុក្ខជាតិសុទ្ធសាធព័ត៌មានលម្អិតសូមចូលទៅកាន់ page ឱសថបុរាណសញ្ញាកូនភ្លោះកាលពីថ្ងៃមុននេះយើងបានផ្សាយកាលពីថ្ងៃសៅរ៍អញ្ចឹងយើងបានផ្សាយព័ត៌មានមួយតកតងលឿងក្រុមគូសាលោកស្រីអៀងថារីនិងប្តីជនពិការឈ្មោះកែវវុទ្ធីឥឡូវនេះការបន្តពីផ្សាយព័ត៌មានយើងបានទទួលបានព័ត៌មានពិតនឹងការដោះស្រាយហើយបាទបាទការដោះស្រាយហើយអញ្ចឹងយើងកោតសរសើរដែរអញ្ញាធរឃុំស្វាយឃ្លាំងនិងអញ្ញាធរស្រុកក្រូចឆ្មាដែលលោកបានទទួលបានព័ត៌មាននេះហើយលោកមិនខឹងមិនសប្បាយទេតែលោកថាអញ្ញាធរកំពុងតែរៀបចំប្រជុំដើម្បីដោះស្រាយរឿងនេះជូនលោកស្រីហើយនិងលោកវុទ្ធីដែលជាជនពិការនោះហើយប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងនឹងអានខ្លឹមសារបន្តិចពីព្រោះពីបសលមិញហើយនឹងព្រឹកមិញហ្នឹងមានការទូរស័ព្ទចូលទាំងខាងលោកស្រីអៀងថារីខាងលោកមេឃុំខាងលោកអភិបាលរងស្រុកដែលជាប្រធានគណៈកម្មការផ្សារអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងជាមួយលោកចតានឹងបញ្យលរឿងនេះឡើងមកវិញព្រោះការផ្សព្វផ្សាយនេះវាមានធាតចូលគ្រប់គ្រាន់ហើយបាទបាទបន្ទាប់ពីការផ្សព្វផ្សាយយើងបានទទួលព័ត៌មានពិតនឹងការដោះស្រាយលោកកេងយូហតមេឃុំស្វាយឃ្លាំងឆ្លោយបំភ្លឺដីទីតាំងផ្សារសហគមន៍ចាស់ចាប់តាំងពីឆ្នាំ1979មកម្លេះលោកស្រីអៀងថារីនិងប្តីកែវវុធីស្នាក់នៅប្រហែលឆ្នាំ1991ឬឆ្នាំ1992ប៉ុណ្ណោះជាប់មាត់ទន្លេហើយដីបាក់ជាបន្តបន្ទាប់ទន្ទឹមនឹងផ្ទះចាស់ទ្រុតទ្រោមលោកស្រីអៀងថារីចាប់ផ្ដើមរុះរើផ្ទះចាស់សាងសង់ផ្ទះថ្មីដែលមានទីតាំងប៉ះពាល់ដីកម្មសិទ្ធិរបស់ផ្សារគឺអាជ្ញាធរចុះបញ្ជីជាសម្បត្តិរដ្ឋហើយដីនឹងបានចុះបញ្ជីជាសម្បត្តិរដ្ឋណាដូច្នេះទើបក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទកសាងផ្សារសហគមន៍ព្រែកចាមក្នុងឆ្នាំ2018ដើម្បីបម្រើសេវាប្រជាពលរដ្ឋលោកស្រីអៀងថារីផ្ទះទ្រុតទ្រោមរៀបចំសាងសង់ផ្ទះថ្មីអាជ្ញាធរនិងគណៈកម្មការផ្សារក៏អនុញ្ញាតឲ្យសាងសង់ឡើងវិញដែរប៉ុន្តែសូមឲ្យសាងសង់កុំប៉ះពាល់ដីកម្មសិទ្ធិរបស់ផ្សារព្រោះផ្សារទុកបរិវេណនិងផ្លូវបង្ហូរទឹកភ្លៀងធ្លាក់ទៅទន្លេផងចំពោះការទប់ស្កាត់ការសាងសង់ផ្ទះលើទីតាំងថ្មីដើម្បីការពារផលប្រយោជន៍សាធារណៈព្រោះការចាក់ដីចាប់ផ្ដើមសាងសង់ផ្ទះប៉ះពាល់ដីកម្មសិទ្ធិរបស់ផ្សារនិងប៉ះពាល់ផ្លូវទឹកហូរធ្លាក់ទៅទន្លេផងដែរចំពោះលោកស្រីអៀងថារីបញ្ជាក់ថាជាដីកម្មសិទ្ធិតាំងពីឪពុកម្ដាយរបស់ប្ដីមកម្ល៉េះដូច្នេះផ្ទះចាស់ទ្រុតទ្រោមកសាងសង់រៀបចំសាងសង់ផ្ទះថ្មីឡើងវិញដល់ពេលនឹងវាមានឥឡូវខ្ញុំអាន3ចំណុចចប់សិនលោកវ៉ែនឈុនហួតអភិបាលរងស្រុកនិងជាប្រធានគណៈកម្មការផ្សារសហគមន៍ព្រែកចាមបានបញ្ជាក់ថាខ្ញុំមិនទាន់និយាយសម្ដីរបស់លោកអភិបាលរងស្រុកនឹងជាប្រធានផ្សារទេរឿងនេះការផ្សាយឡើងវិញនេះជាព័ត៌មានល្អសម្រាប់ក្រុមគូសាលោកស្រីអៀងថារីទេមិនមែនអាជ្ញាធរនិងគណៈកម្មការផ្សារមានការទប់ស្កាត់ឲ្យរឹបអូសយកដីគាត់ដោយការយើងផ្សាយលើមុនទេដោយសារការគាត់ប្រាប់ថាងអាជ្ញាធរយកដីតាមក៏ពិតឥឡូវអាជ្ញាធរបានបំភ្លឺត្រឡប់មកវិញហើយអាជ្ញាធរមានមំណងយកដីក្រុមគូសាបោះលោកស្រីអៀងថារីទេនិងលោកប្រុសកែវវុធីទេគឺឲ្យសាងសង់អ្វីដែលខ្លួនមានអ្វីដែលខ្លួនមានគឺលើកម្មសិទ្ធិរបស់ខ្លួនកុំឲ្យប៉ះពាល់ដីផ្សារដល់ពេលលោកស្រីអៀងថារីគាត់ថាដីគាត់នឹងវាបាក់នឹងហើយគាត់រៀបចំផ្ទះគាត់ទ្រុបទ្រោមនឹងគាត់រៀបចំសាងសង់កន្លែងទីតាំងថ្មីទីតាំងថ្មីហ្នឹងបើតាមលោកមេឃុំគាត់បានប្រាប់ថាលោកស្រីគាត់បានទិញតូបគេទិញតូបដែលគេលក់នៅជិតជិតផ្ទះគាត់ហ្នឹងណាបាទតូបនេះតាមកពិតគាត់ទិញនេះគាត់ត្រូវយល់ឲ្យច្បាស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងទាំងអាជ្ញាធរដែរតូបគឺគាត់មានសិទ្ធិទិញដើម្បីសុំសិទ្ធិក្នុងការលក់ដូរនៅកន្លែងតូបហ្នឹងប៉ុន្តែដីនៅក្រោមតូបហ្នឹងគឺដីកម្មសិទ្ធិរបស់រដ្ឋទេអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋយើងស្មានតែទិញតូបបានដីហ្នឹងណាអញ្ចឹងការភ័ន្តច្រឡំទេអញ្ចឹងការទិញតូបគឺបានតែសិទ្ធិក្នុងការលក់ដូរនៅកន្លែងហ្នឹងទេប៉ុន្តែដីជាកម្មសិទ្ធិរបស់រដ្ឋហើយលោក
bị bà rong sọc nút quạt bàn phạm hai thà xa nít tế đại miên cam ở sức trầm trời hai bàn cả xuống bị bọt chung là bọt kế xâm rách sang sóng xa giá cúng đọc bây bẩm ra xe ba và chưa bọt bạn hơi chung phố ca đại lúc bị bà rong sọc kì chưa được chi bật thiên cả nạ cam ca xa nít chỉ cô ca bọc xuống bị bọt chung là bọt bị bọt xuống bị bọt chung bọt sang sóng xa giá cúng ai bị chưa bọt trời tại chưa được à nhà thô mùi rút đòi ca bọt chân áo phơi chia bật thiên cả nạ cam ca xa chẳng lúc bị bà rong sọc chôn huôn nắng bà rong sọc quát trời bàn và chia bà rốt và đôi chia ở nhà thô chưa được quát chia bật thiên cả nạ cam ca xa bệ chạm nâng chẳng quát bàn điệp rộm chê quát tha ấy lời ní lịch khách nào xong tam rịa phùm khung và bỏ lục sợi yên thà ri ní lục bàn lục chia nông niêm chia bật thiên cả nạ cam ca xa lục bàn đạ tư lục bị ba sọc hơi hay lục ba sọc bàn chùm na ao tư mình trái phu mà ba sọc cổ chma nắng cứ tha cho mau bị nứt ti tăng hay nâng an ở nhà thôi lục xây sang song đồng nơi thán cùng ao bắc bò đây cam một sức bọc xa hơi cả sang song nút chọn sang song tia chưa cái đó song sang tia mò đấy ao nơi lứa ti tăng cam sức bọc luôn cứ ở nhà thố có đôi chưa cả nạ cam cam xa ớt miên tùm nọ tì bà hay mua tiết cả lon máu ca để chặt đây nó hay ở nhà thô hàm quạt nó cứ lục sấy quạt có bản ban xong ở nhà thô có đôi chia ban xong và thiên sai đây là cam ca xa đây đọt pi chặt đây tới pi nút cho một đời pleang đọt pi chẳng biết thưa ơi tật vì ste hồ chuột chuom là lừa ple bài xa năng ấy lỡ ban cai từ lẹm mọi từ lê hói hay ấy lỡ nên bản tích tiết lục áp ba rong sóc năng chia và thiên cả nã cam ca xa lục vén chôn huốt nắng lục tha ao lục say yên thà ri nắng rong cham bẩn tích đồng bay ao miên nọc pil bẩn lia muối bẩn chung nắng miên cả nã cam ca sóc miên mặt trai chìm niên như bao sóc từ hang phun bá miên sầm mặt cách miên ở nhà thò mù than nâng cả nã cam ca xá bẩn chung cái nia sầm rách chu lục say sang song tia lư tầm hôm đây và pan man bật bật cọt lời ní quạt tầm chả nó phải chi mà khai đây quạt tập chạm hai mặt khai đó nè hay can đây quạt chạm lại nó quạt hù hợp tẹt quạt chạm nó quạt từ nơi nó mọt tật nổi hay là lục sấy có quạt phây và rom muối thoáng tha pi để tật lang khai vùng bờ lắm tật lang quạt lại ớt miên cả lại rồi nơi hay ở nhà thô lục bị ba rong sống có lục và rom đây hay khỏi bị dương sai qua miên lục ba rong sọc nắng lục chôn hụt nắng có ban để chuộc lục sấy đây hay xong ở lục sấy nơi rong chạm mình tích làm bay ao cả nã cam ca phải chung vi tầm lấy sầm rách nâng ca sang song nhạc nà nục bà lục ta nâng hơi ở quân tràn lục áp bị bà rong sọc về chôn hút bà đẹp bàn lục bà mơ tu thiền âm hơi lục bàn pra sứt môi nông ca bọ sài trả lọc bà vinh đã bây cầm áo xa thì nạ chôn miên ca phoan trả lắm thà nhà thô vẹn phoan tờ kịp dừng cọt ở krong cô xa lục sấy yên thả ri hay đà miên bất đáy ở chùa cài vụ thi nục bà tốt vì thiền âm bàn sai tới cứ lục bàn bọ sài ban chẳng lõ hơi dương nâng cha rong chạm mơ thằng ọc đi thả ta ca đọc sài đã bỏ lục về chân hút nâng krong cả nạ cà mạc ca chô rung đọc sài nút chun tờ đọc hiệp kỳ kháng lục sấy yên thả ri nâng lục cài vụ thi nút bàn đòi cầm rật nà bàn tay cả nạ bê đi lục bàn áng hơi tha lục cầm bông tại đọc sài hơi xông ao hiệp kỳ lục sấy yên thả ri rong chạm bật tạch bà cá đó sai cứ miên nó về chập chập cả mục hỏi còn lúc ban sừng cất khôn tiết ha bà cả nã cam cá rồi khơi tới tha đây là bao lục sai yên thả rí cho mộc xa và màn mát đưa màn mát cứ kê nâng vô thôi chỉ ti xa để nặng bọc xa vinh bà hỏi đây là nơi xó cứ khang lục sai yên thả rí quát sang xong tẹt cho bà hỏi lục đã vốt mánh của lục ba miên bật xa đáy và chưa bắt quát ọt dù bị bánh hà sẽ bạp tê quát thạc quát tinh tốp mà bạn bán đầy và bật tính tốt cái dựng bán tốt xâm rạp ca lụa đô và chạm thế ngay và hỏi đây cứ ở bàn tay cứ đây nó cứ chuyện đây xa thì nạ bỏ rọt chẳng ở rọt mình ai cả nhà áo lụa xây dựa thơm tẹt thơm bánh tế bật tay bởi thơm tốt đó đá có thơm tư ở bàn nhà tê luôn dựng bán tính tốt bị nạ tê hỏi chẳng dương mình ca lụa đô thỏa mà bọn ta áo tại thay dô thơm chia trọp xâm bạch cầm sật nó cứ ở bàn tê nâng hỏi chẳng xong ở quân tự đo krom ca nghiên nơi ai khát khát ế khát thật bông khát bông nơi sọc nơi khôm xoay khá lãng nâng sọc rô chma bà nâng hơi xong ở quân đại lúc bàn tự đo bò đồng minh tự lọc bảo vinh chân xong ở xa thì nạ chốn mê ta bà chà nạ ở khá nia
hỏi ngay khẳng mốc và hai chị công ca nghe tu tu thiên âm nâng chốt tất đó tết đó cầm sót rồi bọc trong lục xây yên thả rí nâng lục cài vụ thi đại trị ở tây tạng chút chân nụ và chân ngay khẳng mốc công ca nghe nâng tất đó hỏi xong lục áp bị ba sọc và bà rong sọc về chân hút và chăm tập tua công ca nghe bỏ dương chốt tất phóng đã bay vay rồi cho tới thoa bớt chun tới đó bị chia bớt cầm ao thưa ca sạch thực đặc nia rồi khò rồi tới ở bàn ở khơi thì sầm khăn tìm mua nước cứ xôm xôm tạm giang cốt cứ tha thưa giang na dương vô chút tới sạch nè nè bà bờ bị chia chun bàn khác của bàn tư bờ bờ cầm ao tại bàn chờ bị giang anh như thưa giang na ao miền ở cả tha vô vô khnề bà chẳng sầm khăn tha phía khi khai nhà thô nâng phía khi khai bị chia bớt nâng mi ca vô vô khnề nâng phía khả mục pro tha quạt đọc sai bà quát cầm bút để đọc sai hai bữa tay nơi bị khám bút nâng tránh hay là tập hợp bà trong sông Ocun lúc dịch ta dương ri ri na đòi xa ca sọc sai còn miền dương phim cứ ở nhà thô được tu ban phim hơi miền ca đọc sai phim tu bay ca sai nu vì miền ca bắt bọt kia để dùng robot ở nhà thô có cứ có bắt bọt kia để dùng robot cả nạm ca xa cả đói co bàn tay miền chấm nát ca nâng đọc sai hai hay lúc ven chôn hụt đi chị áp bị ba rong sọc nâng chi bất thiên cả nạ cam cáp xá lục ban thì chuốc lục sấy yên thả ri ni rui tự hào bà hay chẳng lục sấy rong trăm pê và lia bẩn tích nằm bay oi cả nạ cam ca group này rồi bỏ sọc rồi chma nâng nâng sầm rách tha oi lục sấy sang song lứa tây đây bẩn man lứa tí tàng chạc rùa lục vên chôn hôn ní áp bị ba rong sọc rồi chma lục ban bẩn chạc chỉ mối nhóm pi mà sao mênh hay nằm bật mênh dạng cho bát há mình ham khoát mình ao quạt sang xong thì bàn tay từ lưỡi đấy để luôn bà luôn lấy chặt đây bây giờ mình miên lịch khách nam cầm sợi dây đây thì quạt bàn tay chuyện đây nếu bà tam quạt bệnh chạm máu lục sợi yên thà đấy tha chuyện đây cây co phục mà đái mấy quạt tăng pi na bên đấy máu đâu bàn tay dương đăng cục này hơi bong và ôm và chia bờ rọt cái đó ngay rồi đó bằng pi mà cả ra cho năm mà quan bằng buồn rồi chết sẽ bằng buồn ấy co chia sầm bắt rồi bờ rọt đài bà cái đó ฉันนำมาป้อนผมบัวร้อยไปสับผมบุญฉันนำมาป้อนผมบัวร้อยการสับบานเมียนโกนโยบายปอลได้ที่กรรมมาเซตจูนไปเชียร์ปรอดใต้เบอร์ยื่นตุกกะจับปีฉันนำการสับมาดอลปีป้อนดอกผมบุญนี่ยื่นเหมือนส่งเซตการกับยื่นเหมือนเพื่อหลีกคัดสนามการกับที่ยื่นบัดบังเซตเด็กรุ่นไอเฮยจังกาได้ห้ามควอดระบบหันยาทอคณะกรรมการซานี่คือขนมกูน้องมุ้ยบอมร้าพอลไปย้อยซาเทียนน่ะรู้ลูกใส่bàn tinh tốt nơi chọp chọp thì lục sấy hỏi lục sấy chọn vô đây nắng phơi chỉ cam mà rất cứ mình bàn thì và chia cam mà rất rồi bỏ xa rồi lào thì hơi dương miên sức không ca lụa đâu là lứa tốt để dương tính nâng quạt hà tinh mà tốt nó chỉ chất sập đồ la học sập chất sập bài sập ấy nè và màn tốt rồi làm tạm bất quạt tinh nắng cô nó quạt chọn nghĩ thì tan qua đại ban thông từ lý riêng muốn nữa nè vận tải quạt lịch kết thá đây là cao tốt cứ chia cam mà rất rồi bỏ xa hay xa ní ban cho mình chi chị đầy rót ní rồi chả hỏi hay lúc về chôn hôn ní lúc còn miên nồng non là ó đai hay có ban chia tha cua xa lúc xây yên thả rí nó có chia sạch nhiệt cua xa thà đặt non đai chẳng bảo lúc xây yên thả rí nâng trong ban đây ní dạng na nó cứ đặt lịch khách na sống tam dạ nhà thôi ta đọc hai từ pro kê tha tha à nút để dục đầy rót tới chị đây ai cái chôn bỏ rót ai thưa sang mà tiến sừng cung mà cạnh จูนไปเชื่อประวัติบานยังส่งลูกสไลด์เธอตามเพลย์ฉบับคือดัลลิคัสนาส่งตามเดียภูมิคุ้มสต็อกตึกไฮเตอร์ดับใบอ้อยอาญาทอแคทลูกเมียนกาณัตโซตามการสนาส่งระบบไปเชื่อประวัติไกลกรอควักแคทลูกไอเธอหนุยกได้รอดมาจิตได้ไอจูนประวัตินั่งเพื่อสร้างปฏิญจูนลูกสไลด์ยังยังเตยแต่โยนแต่ออกเนี่ยเพลย์ฉบับรวมเหมือนอาเจลูกปิดอาบารองสก๊อตในชีพที่งานการกาฟซาลูกทาลูกอันเมียนเซตไอเตอร์แฮมควอดควอดเหมือนเอาซองเตะลูกอันเมียนเซตไอเอาได้รอดแต่กอดตีคือส้มเพื่อไว้แต่ตามเพลย์ฉบับให้ลูกไม่คุ้มลูกกอดบานบัญชีได้ทาครูซานั่งรู้นายอยู่ห้อยปันตายเหมือนตอนเมียนกระดาษนามไอเปิดประกอบตีปันตายกอดรู้นายเบียตังปีชั่นนำกายสมุยกายสปีเมาส์นะให้อาญาทอกับเมียนกาณัตโซตะเลือครัวซานังได้แต่อาญาทอภูมิคมนังอาญาทอสรกับบานจุยชุมเจริญครัวซานังได้ปันตายปีได้กอดรูปเตะจ่าเธอเตะทำไมเธอเวรตีตังเวริกมันติดดอริกมันเจ๊เธอปักปอดได้คำสุดปักซาให้เมียนกาบัดบองปัดทานซานังให้นังเสียนังเพลย์โฮตักเองจังบันติดเตียนนี้คือขณะกรรมการบอกสรกนังเกี่ยประชุมหายกี่หนึ่งจูนนำนั่งไอ้ควัด
sang song tới bị chụp chơi hời chẳng dừng ở quân mình tên lục áp bà sọc lục áp bà rong sọc cả nạ cam cao xa bệnh chám nâng lục mê khung xoay khen để ban và tuôn qua miền cao bị cao sọc sai hói miền tầm nọc xài.